Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nagbaligi ni Ruben kan Lindon anang parmak ka ni General Barbosa. Nakalwa, gapo iti ragsak nila kay Ignas. Gapo tayin inutan na marpug ti grupo ni Mr. Fortesa. Namuan mat dayta dadayana kan Bakit Ansing, babaan iti pagiwarnak. Nakuna ni Bakit Ansing, anilakit di Ruben tinang patay ka ni General Barbosa. Iti sa Balya Bangir, nagkakaribuso dagiti buyot ni Mr. Fortesa gapo iti pan nakatay ti General. Pinagsagana nga ron ni Mr. Fortesa dagiti tao na tapno bantayan da na imbag ti mansyon. Kabayatan na. Ada plan-plan mo ni Hepe nga aramidan. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Awan tinakalap kong ebidensya. May papanitipan na katay day di pa ba? Ngam adda dagiti prime suspect ko. Daruben ken Lindon tinang patay ken kuana. Personal day ti apagnak. Sa pulat ti da. Ket bayadan da iti nangina ti panang patay da iti amak. Oray no dinak binigbig nga anak day di pa ba? Impatag kulat ta. Iso ti makagapo. No apay ang naragpat ko terapaap ko ngagbalin apan nakabagi tilintag. Nagbalin nga inspirasyon ko tamak. Kaya't ko asurutan ti tugot na. Ngam tila ang agay ay ayam iti isip ko. Anya ti basol ni Papa. Taapay a pinatay dagiti kriminal. Anya kayo matinig, Nas. Awang pa dishwashing liquid yun dito'y lababo. Kasanuak pa yan nga ginaw. Pasensya ka, Ansing. Saan kami pa ang nakagatang iti paginaw asabon? Anya nga rodan ti ususaran yung nga ginaw. Dildil patan yun dagiti pinggan, tapno madalusan. Anya? Kasta ka da talaga ti soldado, Ignas. Irimedyo amin dagiti banag tapno agbyag kayo. Amok ti pampanunutom, Ansing. Ugasan milatan ti pinggan, no awan ti sabon. Saan abale, tasaan mat anamantika ti pinggan. Pasig adagi tinatnateng ti sidsidaan mekin ni Ruben. Ay na, Ignas. Saan ka ding imbilin ko kan ka? Ano da kasapulan nyo dito'y balay ko? Kat ibagamlaeng kanyak, ta siya kung ti makaamwa gumatang. Diyakon na ibagakan ka. Gapo ta mabainak. Anya? Ada ka di mo't soldado ang mabain, Ignas? Adda, Ansing. Asino? Siyak. Aniya? Managbabain kagayam, Ignas? Un, Ansing. Talaga ang mababainak. Ay, sa bagay, nadlaw kumatday ta. Mabain kan tupayin nga umisem. Anya? Pati pa nagisem mo. Ibain mo pa yun. Sika talaga, Ansing. Ay, nabayaga kun dito'y. Ngamjakmat la maurayin a sumangpet ni Ruben. Nagsapol samot na niti sabali nga upa. Anya? Ay, kaya't ko kumamot na makita tagbalin to manugang ko. Kanayon mo't nga wan diti balay ko. Kunak no sana na pumanaw ni Ante Ansing, ang galignas. Pimanaw nga agpaiso. Ngam agsublimot laeng. Anya? Napanlagim matang iti abasto tayo dito'y balay na. Nagsingpat matan ni Ante Ansing. Taiso pa yan ti gumatang iti kanan tayo, Angkal. Talaga anasingpat ni Ansing. Agungat pa'y dayjay, no awan ti makita na akanan tayo dito'y balay na. Angkal. Nasaya at mat tanagpakni ka. Itay adda dito'y ni Ansing. Saan arumbang ang makita na ka? Wan, Angkal. Kinuyog na kita ni Ruben ang nagtugaw iti sirok ti kayo. Naktangan pa yan ti patong ko ang nakatugaw. Hala, agdalos tayo atalo iti aglawlaw ti balay ni Ansing. Tapno awan maibagbaga na. Wan, Angkal Ignas.
At titisa ko pang ikabilan tayo kadagiti basura, Manong Lindon. Wen, Ruben, Madlawasan ka na iro magdalos, ha? di ka umisam, Ruben. Amumatan tinagtaudak. Ano? Siganti mang walis kadagiti nagango abulong iti paraangan, Manong. Anya? Di naktulungan nga gwalis. Inakagdigos ta dagaangin ngamin. Nagsaur ka matan. Madamdamakan ton ngagdigos. Siganti makamo dito, Manong, tapno mapadasam mo ti agwalis iti paraangan. Anya? Pumanawak langan. No si siyak timang walis kadagiti wara dito'y paraangan. Ruben, Lindon. Kasla kayo ubing agpinpin na to doon. Ningamin, Ruben, anggal. Panawan nak nagtrabaho dito'y. Mapanak nga rod mo't agdigos. Husto daytan, Ruben, Lindon. Nagbasit abanag ti saan yu apag kinaawatan. Mala, ituloy yu adalusan ti aglawlaw ti balay ni Ansing. Wen, ang kalignas. Ni, nagdalos pa ti paraangan, Ignas. Un Ansing, dinalusan mi ken ni Ruben. Gaputa kababain matkan ka. Lalaki kayo at talaga. Masapul pa lang nga damang ibaga kadagiti trabahwin niyo. Saan ba't kit di nga amin na lalaki kat nasadut? Adamat dagiti nagagut. Saan ka di, Ignas? Un Ansing, pudno dayta. Agam jak ibagbaga si kadaytaan ang gagut, Ignas. Anya. Ay, ungayam, aday bagakken ka. Anya dayta, Ansing. Madlaw ko mabain ka makisarita iti babae. Anya. Iti gubat lang nga naturod ka, ngem mabain ka mo iti babae. Ay na, nabayagan na makisarsarita aken ka. Ngem di mo pa'y maiperang kanyak dagita matam. Nakadumog ka. Katilaang tangan ti sakam tikit kitaem. Anya, ay. Kas kumaita. Saksaklutem latan ti ima mamakisarsarita kanyak. Kita amat ti matak, Ignas. Kuha, Ansing. Kitaan na kun, tagpinereng ta iti mata, Ignas. Ay, saan kaya mo? Saanen? Saan tan ngagpinereng? Ang mga numain love ka. Kaasilaang ni Celia, Ignas. Apay dayta igama mapaltughan ni. Ang mga numakalbit mo dayta. Si kapay mismo ti madisgrasya. Mabutbutang ang ngamin, honey. Salaknib ko daytoy apaltog. Nagalaam iti dayta apaltog. Indat ti may sa abuyot mo kanya. Hala, modtoy dayta apaltog, hani. Di mo among aramatan dayta. Atoy, honey. Stop. Di mo paturong kanyak ti paltog. Tamang loaded dayta. Siya ti papaltugan. Sorry, honey. Joking gagara. Loaded niyag paiso, hani. Imbaglaki din tay nalakan ka. Ang mga numakalbit mo ti trigger. Anya, Hawanan bain ginangitad kan kay ti paltog. Inka sana sakbay nga inyawat na ti paltog. di ka nagpungtot, honey. Siyak tinangibagakan ko nga ikasanan ti paltog. Tapno day talangan mang kalbit ti aramidak, nukas pangarigan at dadumtang akabusor. Talaga di mo aramatan ti panunot mo, hani. Delikado no na ikasan ti paltog. Anya, Traidor ti paltog, hani. No di mo among aramatan, si ka mismo nga akin paltog ti mapaltugan. Nagkuyog kayo asimangpot ka ni Manang Ansing, Ignas. Un Celia. Dayta reaksyon mo, Celia. Langam ti agimon. Awan ti sabala kay papanan ti panagkuyog mi nagawid. Naira na lang nga nagsabay kami nagawid. Dayta ti agpaiso, Celia. Pasensya kan Manang Ansing. Sa anak nga agimon. Si kantumat ngamin, Ignas. Neko, Ansing. Sinipat mo matan ti patong ko. Apaya sinipat mo ti patong ni Ignas, Manang Ansing. Ay, imbagak ngamin kan kwa na nga umuna ako na sumrek dito'y balay. Nakikigdan pa ila ang kanyak.
Anya? Nagpilyo da ito a boyfriend mo, Silya. Jak lakit di maanusan, ti kinapilyo na. Jak nakitan ti bangkay tay ti General Barbosa. Sa anak ang mabalinyag parang idinay tabon. Honey, Saan niya amo ti armada? A protektor dagiti sindikato ni General Barbosa. Ti amo dagiti tattao. May sa abanwar ken nasiglat tay ti General. piman mat a General Barbosa. Daroben ken Lindon lang tinang patay ken kuana. No siya. Ijaki palobo sa patayan dagdag iti awan ang bain. Awan serbe ti panagampayag dagiti agila no mapaltugan da. Honey, Agila kontra tinagado apaltog. Sarsarak dala ang tibiyag da gaputa saan dangag baligi kanya. Pasensyakan, Diana. Saan kami ang nagkita ken Ruben? Anya? Nagpaliwak nga agpayso. Ngamjak nakita ni Ruben iti aglawlaw. Kumusta nga tan ni Ruben ita? Patibkaram laang ti pakinakam mo, Diana. Patsyak nga adalaang iti aglawlaw ni Ruben. Adda nga tapakainaigan ni Ruben. Iti pan nakatay ni General Barbosa. Jak amo dayta, Diana. No isuman bilang tinangpatay ka ni General Barbosa. Agan-anad kumaakanayon. Di na baybay antibagina. Gaputa kayat ko pa'y amakita kan makaden na. Tulungan nak nagikarga iti bala iti magasin, Ruben. Well, Manong. Oh, ato iti magasin ti Armalite. Kargaam day ta iti bala. Umdas nga tapay ti bala ta makirangat. Panagkunakat umdas pa'y lang dagiti abala. Loaded matan dagiti daddo mga igam. Sa bagay. Adupay dagiti granada. Kastamatan ti bala dagiti grenade launcher. No kas pangarigan ta maibusan ta iti bala. Kontagan talaang ni Onyol. Tapno mangilibas iti adu abala iti bodega ni Mr. Fortesa. Manong Lindon. Maaramat tamat laang dagiti bala kontra kadakwada. Ti grupon ni Mr. Fortesa ti sublat ta arauten. Sige, Manong Lindon. Kabisadok ti kado ti buyot ni Mr. Fortesa. Isu anak-unak nga umdasan dagiti bala nga adda ditoy, Ruben. Saan ka di pa nagsubli dito ni Uncle Ignas? Saan pa'y Manong? Nalabit ninton bigat pala ti panagsubli na. Kasta ka di? Numabisin ka, ada naluto di kusina. Sa anak pa'y amabisin. Apa yan nagsinay ka? Malagip ko lang dagiti inararamid ko idi. Kasta unay ti busor ko idi kada kayo kini Uncle. Anya? Naimula ngamin iti panunot ko. Ada kayo ti kabusor ti grupo mi. Ngemsan met gayam. Manong Lindon. Ti met gayam grupo ni Mr. Fortesa ti kabusor. Isungag sagana ita ti awanan pain. Pinarigat nak idi ubingak. No sa anak agtungpal iti pagayatan na. Kabilan nak. Maasyan pa yun kanyak day di Brando. Anya? Nakita day di Brando no kasanunak aparigatan ni Mr. Fortesa. Inmula na iti isip ko, akabusor ni Uncle Ignas. Manong Lindon. Aging gaita. Jak pa'y lamapakawan ti bagik. Gapo iti panang patay ko iti day di alo na akasinsinta. Tapno maipapas ko ti sakit tinakam ko. Ken tapno malitupak dagiti nagkurangak. Balsan ta ti grupo ni Mr. Fortesa. No agbaligi ta, si dadaan ak tumetan asumuko kadagiti otoridad. Ka nagtistigo ak nga awan basol mo. Manong Lindon. Talagamot nga awan basol mo itilintag, Ruben. Dua kami kini Doña Dolores anang plano. Tapno matay ka iti day di apanawan. Kaya't kula mabukudan idi ti ayat ni Diana.
Kuna dagiti nakasarita ka waiter diti restaurant. Saan pa nga may dito ni Diana? Kaya't ko ang makasarita ni Diana. May papankin ni Ruben. Diyak to ipadlaw ken kuha na sa bali ti panggap ko. Nadakamat na iti papatinagan dagiti nakalaban na. Awan sa bali. No di dagiti kapsat. Ha. Malagip kon. Amok no sa dino ti pagnana idan da Diana. Mapanak iji balayda, itamat lang. Pimanaw man ni Ignas manang ansing. Ay na, Celia. Baybay am latan ni Ignas sa pumanaw. Awatam latan. Manang, Sa maysa. Saan to may sagmak ti boyfriend mo, gapo ta soldado. Ammo na sa lakniban ti bagina. uray pa'y manang ansing. Diyak lang tamaliklikan ti agdanag. Mano alawas asaan ang nagawid. Ngam ita, pimanaw manan? Ni, adamot nagsarda nga lugan ni ti batog. Huwag nagpaiso. Sino nga iti? Ha? Ni Hepe ti dimtang. Anya ti aramidan na dito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.